Ko Rangitihi Pene tētahi o Ngāi Tātou kua roa nei e whakaako ana i te reo Māori ki rō kura. Kua whakapiri mai a ia ki Te Karere ki te whakatakoto mai i ōna whakaaro e pā ana ki te pūrongo a Te Paepae Motuhake mō te reo Māori. Tēnā koe Rangitihi. Kia ora rā Scott. He aha ngā painga o tēnei pūrongo ki tāu titiro? Me kī, he tiro whakamua, hei aha, hei ārahi i a tātou, tātou katoa kia ora tonu ai tō tātou reo. Koirā te tino aronga i kite e au. He aha ngā wāhi o te pūrongo e māharahara atu nei koe? Karekau ana. Engari tāku e tino tautoko ana, ko tā rātou i kī ai, he wāhanga nō tā te kāinga. Kia mahi tahi ko ngā kura, ko ngā akoranga me kī o te hāpori me te kāinga. Kua roa koe e whakaako ana i roto i ngā kura, whakaako ana i te reo i roto i ngā kura auraki, me pērā pea taku kōrero. Kei te māharahara koe kei riro te katoa o te pūtea whakaako i te reo i ngā kura kaupapa Māori? Kua kore he pūtea e toe ana ki a koutou i roto i ngā kura auraki? Karekau ana taku āwangawanga ina tau ki hea te pūtea. E, i te mea, ko te mea nui nē, ko te ū ki te kaupapa. E, me mihi hoki au ki ngā kura kaupapa, ki ngā wharekura, inā hoki kei te kite atu ngā hua e putaputa atu ana, he Māori e matatau ana ki te reo. Me kī, hei whakatauira ake, kī tonu tō koutou ao, te ao pouaka whakaata i a rātou. Ko koe anake, Pescott, i te mea te hipi pango. E hoa, me pēhea hoki taku whakautu atu i tēnā kōrero? Me pēnei pea taku pātai ināianei e Rangitihi. He wāhi tonu mō te whakaako i te reo Māori i roto i ngā kura auraki? Me waiho rānei mā ngā kura kaupapa tērā mahi e mahi? Oh, mā tātou katoa. Tokomaha ngā tauira Māori kei roto i ngā kura auraki me kī. Nā reira, e tika ana ki riro mā mātou rātou e poipoi, e manaaki kia tipu me te pakari o te reo. Nā reira, ehara i te mea mā tēnā wāhanga noa iho e hiki te kaupapa, kāo, mā tātou katoa e hāpai. Taku tuakana e mea ana te pūrongo me whakatū rūnanga ā-iwi hei tohatoha pūtea ki tēnā kaupapa reo, ki tēnā kaupapa reo i roto i ō rātou rohe. Kei ngā iwi ngā tāngata tika, ngā tāngata whai pukenga rānei mō ērā momo rūnanga? Āe rā, whakapono ana au ki tērā. Nā te mea he hua kei roto i taua mahi mā tēnā iwi, mā tēnā iwi, nē? Me te aha, kei te kite ake e mimiti haere ana me kī te hunga pupuri i te mauri o te paepae tapu, e mimiti haere ana te puna roimata anō hoki. Nā reira, kei reira pea he He ākinga mā rātou kia hikina, kia hāpaitia te kaupapa. He aha ētahi atu kōrero e pā ana ki te reo Māori kāre i whakaurua e te paepae motuhake ki tā rātou pūrongo? Ki taku titiro karekau ana, kei reira katoa ngā kōrero, engari ko tāku e tautoko ana, ko tā rātou i kī ai tauawhitia te ao hangarau hei whakaora i te reo. Nā te mea ko mātou ngā pouako, kua toromī i ngā pukapuka. Kei te whakaputaina pukapuka i te ao i te pō, engari he ao hou tēnei. Ara kē te ao me ōna rauemi hei tauira mā, mā, me kī mā tātou. Hei awhi mā tātou, hei ringa āwhina mā tātou kia, kia ora tonu ai te reo. Tēnā koe Rangitihi, mihi ana mātou o Te Karere ki a koe mō ēnā pitopito whakaaro ōu e pā ana ki te pūrongo a te Paepae Motuhake. Nō reira e hoa, ngā mihi. Kia ora rā. Kia ora rā.